Āṭānāṭiyasutt အထုပ်ပါ ကား။ အခါတစ်ပါး စတုမာရ် နတ်မင်းကြီး လေးယောက်တို့သည် နတ်စစ်သည်များနှင့် အတူ ရာဇဂြိုဟ်ပြည် ဂိဇ္ဈာကုတ်တောင်၌ သီတင်းသုံးတော်မူသော ဘုရားရှင်ထံ သန်းခေါင်ယံ အချိန်မှာ ရောက်လာကြကုန်၏။ ဝဿဝင် နတ်မင်းကြီးသည် ဘုရားရှင်အား ဤသို့ လျှောက်ထား၏။ မြတ်စွာဘုရား၊ ရတနာသုံးပါးအား ကြည်ညိုသော နတ်ဘီလူ၊ မကြည်ညိုသော နတ်ဘီလူး အမျိုးမျိုး ရှိပါသည်ဘုရား။ ထိုနတ်ဘီလူးတို့သည် တောအုပ်ချုံကြား အစွန်အဖျားကျသော ကျောင်းများ၌ တရားအားထုတ်နေကြကုန်သော ရဟန်းတော်တို့ကို မနှိပ်စက် မနှောင့်ယှက်နိုင်အောင် အာฏၢနႃတိယသုတ်မည်သော အရံအတား အစောင့်အရှောက်ကို ဟောကြားတော်မူပါဟု လျှောက်ကြားလပ်သည်ရှိသော် မြတ်စွာဘုရားသည် ဟောကြားတော်မူလေ၏။ ထိုဟောကြားတော်မူအပ်သော အာဋၢနႃတိယသုတ် ပရိတ်တော်ကား၊ Appasannehi nāthattha sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi tarākippisakāribhi, parittānaṃ satasānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa ca namatthu sakyāputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsabhaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bhaddekarattanaūpetā sīlānubyañjanādharā, byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahassāsā saraṇā ca hitesino, sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame, vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Te taṃtejena sīlena khantimettabalena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, somo rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ.